satu sejarah hitam untuk Sabah, di mana Sabah kehilangan kepimpinan tertinggi dia. Dan saya yakin banyak generasi muda di luar sana yang sedang menonton yang masih belum tahu tentang tragedi ini. Dan ini dipanggil sebagai peristiwa Double Six ataupun tragedi Double Six. Cawan air mata tak jadi timbangan, kalau niat hanya jalan singkat. Apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Assalamualaikum, hey ho, apa kabar? Terima kasih kawan-kawan yang sudah klik dan menonton video ini. Dan hari ini kita bakal bahas satu isu yang sangat menarik tentang satu lagi sejarah Sabah. Satu konspirasi ataupun memang kemalangan. Tahukah kawan-kawan semua bahwa pada 6 Jun 1976, Sabah kehilangan hampir keseluruh kepimpinan tertinggi negeri di dalam satu nahas pesawat. Ketua Menteri Sabah pada ketika itu adalah Tun Fuad Stephen, juga turut terkorban di dalam nahas kapal terbang ini. Tragedi ini terjadi satu hari selepas tanda tangan perjanjian minyak Sabah, guys. Apakah ini benar-benar satu kemalangan ataupun ada udang di sebalik batu, guys? Hari ini saya, host Anda BDT di BDT Crew, akan membahas soal ini. Satu sejarah Sabah yang memang tidak boleh kita lupakan dan satu sejarah hitam untuk Sabah, di mana Sabah kehilangan kepimpinan tertinggi dia. Dan saya yakin banyak generasi muda di luar sana yang sedang menonton yang masih belum tahu tentang tragedi ini. Dan ini dipanggil sebagai peristiwa Double Six ataupun tragedi Double Six. Apa itu tragedi atau peristiwa Double Six? Sebuah pesawat jenis Nomad terhempas berhampiran kawasan yang kini dikenali sebagai Double Six Monument di Sembulan, Kota Kinabalu. Pesawat ini membawa 11 orang, guys. Dan yang terkorban ini, 11 penumpang yang terkorban ini bukan individu biasa ataupun orang awam. Di antara yang terkorban di dalam kemalangan ataupun nahas kapal terbang ini, pertama adalah Ketua Menteri pada saat itu ataupun ketika itu, yaitu Tun Fuad Stephen, guys. Dato' Pita Majuntin, Ketua Menteri Sabah ketika itu. Selaku Menteri Kerajaan Tempatan, Dato' Chong Tien Vun dan Dato' Saleh Sulong. Ini bukan satu tragedi kemalangan yang biasa, tapi juga satu kehilangan pemimpin-pemimpin masa depan Sabah pada ketika itu, guys. Kenapa? Tragedi Double Six ini sangat besar, guys. Apa yang ramai generasi muda tidak tahu, tragedi ini terjadi selepas 44 hari Tun Fuad Stephen, Datuk Tun Fuad Stephen dilantik sebagai Ketua Menteri Sabah. 44 hari, guys. Dan pada ketika itu Sabah sedang membincangkan tentang hak-hak Sabah yang wajib Sabah terima tentang royalti minyak negeri pada ketika itu. Dan yang menjadi satu tanda tanya yang sangat pelik pada ketika itu, selepas kejadian ini terjadi, sehari selepas kemalangan nahas kapal terbang ini terjadi, tanda tangan perjanjian tentang kesepakatan royalti minyak pada ketika itu bersama dengan Petroleum Nasional Berhad langsung ditandatangani, guys. Dan Sabah cuma menerima 5% daripada royalti minyak pada ketika itu, guys. Bukankah ini ada satu kejanggalan di sini, guys? 5%, guys. Dan sehingga hari ini, guys, royalti yang diterima Sabah sebanyak 5% ini menjadi satu perdebatan yang hangat, khususnya di kalangan masyarakat Sabah dan juga pada pemimpin-pemimpin di Sabah, guys. Walaupun ya baru-baru ini seperti yang kawan-kawan semua tahu, royalti sudah dinaikkan kalau tidak salah sebanyak 40% oleh Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim. Tapi ini masih lagi satu yang harus kita selalu ingat lah. Sejarah itu kenapa dipanggil sejarah adalah supaya tidak berulang lagi, guys. Kita mesti mengingati sejarah supaya kita tidak melakukan kesilapan di sejarah silam. Dan apakah laporan rasmi tentang kemalangan nahas kapal terbang ini, guys? Bayangkan, guys, selama 47 tahun, guys, laporan tentang kemalangan kapal terbang ini tidak dikeluarkan dan akhirnya dikeluarkan pada tahun 2023. Dan di dalam laporan kemalangan nahas kapal terbang yang ditulis pada laporan tersebut menyatakan tiada bukti sabotage ditemui. Antara kemungkinan punca kemalangan adalah masalah teknikal pesawat, faktor pengagihan berat di dalam pesawat, keadaan
pesawat sebelum mendarat. Namun begitu, masih ramai rakyat Sabah yang merasakan banyak persoalan tentang tragedi Double Six ini guys. Banyak persoalan-persoalan yang masih belum terjawab. Salah satunya yang paling bikin query guys, ini ialah tanda tangan Petroleum Nasional Berhad pada ketika itu. Royalti yang diterima oleh Sabah sebanyak 5%, dan sangat sayanglah satu pemimpin yang bakal menentukan masa depan Sabah pada ketika itu, yaitu Tun Fuad Stephen, meninggal di dalam kejadian kemalangan tersebut. Nah, kenapa generasi muda perlu tahu tentang sejarah Double Six ini? Terutamanya generasi muda di Sabah. Peristiwa Double Six ini guys, bukan satu peristiwa yang lama, yang sejarah yang harus dilupakan atau patut dilupakan. Tapi inilah titik perubahan politik di Sabah pada ketika itu. Selepas tragedi ini, arah kepimpinan Sabah berubah guys. Hala tuju Sabah berubah. Ekonomi Sabah berubah, perjanjian minyak Sabah juga berubah. Dan banyak pemimpin yang meninggal pada ketika itu dipercayai sedang memperjuangkan hak Sabah untuk menuntut royalti minyak pada ketika itu guys. Oleh itu, sebab itu, sehingga hari ini, sampai hari ini, peristiwa Double Six ini masih menjadi satu tragedi misteri yang belum dapat diungkap ataupun belum dapat dirungkai persoalan-persoalan yang ada di dalam kejadian ini. Dan ini adalah antara misteri terbesar di Sabah, dan oleh itu kenapa generasi muda harus ingat ataupun memperingati peristiwa ini supaya tidak berulang lagi. Mana tahu ada di antara kalian yang bakal menjadi pemimpin di Sabah satu hari nanti. Nah, sebagai rakyat Sabah, mungkin kita tidak dapat mengubah sejarah, tetapi kita dapat memahami sejarah. Karena generasi yang memahami sejarah adalah generasi yang tahu akan masa depannya di mana dan tidak akan mengulangi kesilapan sejarah di masa lalu. Nah guys, itulah serba ringkas tentang peristiwa tragedi Double Six ini. Dan kalau video ini menarik perhatian kamu dan kamu suka dengan konten-konten begini, jangan lupa like, komen, dan share kepada generasi-generasi di luar sana dan kepada kawan-kawan kita supaya sentiasa ingat tentang tragedi yang satu ini guys. Nah, sampai di sini dulu. Saya BDT dari BDT Crew. Memohon maaf kalau ada kekurangan dalam penyampaian saya, dan sekali lagi seperti video-video yang lain yang saya selalu react guys, jangan mudah percaya, dan terima kasih yang sudah menonton sampai di sini. Kalau tidak keberatan guys, dipersilakan untuk subscribe, like, dan share, aktifkan tombol lonceng, dan sampai jumpa lagi di video yang akan datang di BDT Crew. Assalamualaikum, jumpa lagi.